Kan chim lengmang bantukin Bawipa kan caah a ṭhatnak hi kan au lengmang mi hi kan ruah a si si ahcun Bawipa a thluachuahnak hi rel cawk lo kan tim. Bawipa kan ca ṭha, damnak, lawmnak a kan pek, luatnak a kan pek. A min thangṭhat si ko seh. Atu zing zong ah tlang thiang ah lunglawm thanuam te kan rat khawh hi Bawipa nih a kan dawt caah a si. Kan nunnak a kan zuah caah a si. Bible ca kan rel ka rel Bible ca ka rel hlan ah ve ka biahmaiṭhi ah tawite vun chim ta ka duhmi cu Luke dal 18 chung nan zoh si ahcun lungdong lo in thla nan cam awk a si tiah Jesuh nih a cawnpiak hna i cun a zungzal in thla nan cam awk si ti zong Jesuh nih a cawnpiak hna. Khattelei ruah ahcun mah cu thlacam lengmang cu Bawipa cu ma cu rian a kan khinhmi ṭuanvo a kan pekmi a tam tuk lo maw ti awk tlak khi si. Va ruat hmanh u. Thla a zungzal i thla cam u ti mu. Thla nan cam zungzal awk si. Mah hmanh ahcun lungdong loin nan cam awk a si ti chinchap cu vawlei lei ruah ahcun a rian a har tuk ee. Ka tuah kho lai lo ti kha a fawi ngai. Va ruat hmanh u. Thil pakhat kha tahchunhnak ah kan inn ah atu le tu ra in ti hna usila nan ra kho lai maw? Aa nai te mi hmanh mu rak kan leng lengmang tiah an kan sawm i zong kan leng lengmang kho hna lo. Atu le tu thla cam u, a zungzal i thla cam u, lungdong lo in thla cam u tiah khattelei lawng ruah in cun Bawipa Pathian hi zeidah a kan duhpimi a si hnga tiah ruah awk a um ngaingai. Sinabelte in ka lungthin ah a pem ṭhanmi cu minung hi a derthawm tukmi kan si i Sekan fatin te Bawipa umpi hi kan herh tuk ca dakaw Bawipa nih hi tluk in a dermi minung kha ka sin a ra peng ko u tiah a kan ti mu ti hi ka lung a pem. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Hallelujah! Hallelujah! Khattelei lawng ruah cu Bawipa cu rian har tuk a kan pek a sin a thlacam lengmang. Lungdong loin thlacam lengmang amah sin au lengmang cu ma cu a har tuk lo maw kan ti lai. Asinabelte in nangmah lei in a tlam a tling lomi na si kha nai thei i kalnak ding dang na ngei ti lo i Bawipa nih ka sin a ra zungzal tiah zalong tein an timi kha kan i lawm tuk ding a si. Hallelujah. Nizan ah hika hin nizan ai pum lomi cu nan sung taktak. Miriam nu nih hika hin Pathian bia a kan ruah i Jesuh dah kan Pathian Jesuh hlei in hnangamnak ding dang a um lo. Vawlei cung chaw le va le vawlei rumnak vawlei thil ah hin hnangamnak a um lo e timi a kan cawnpiak. Minung lei kan sining in cun khattelei ah kan dam lio caan le kan kan ṭhawng lio caan ah cun khua kan ruat lai lo na tein na ton tikah le kan ton tikah cun khua tampi kan ruat te kan ruat ve te lai. Cu tikah khin kan lung a fiang te lai. Hika hmun in ka chim lengmang minung he zeihmanh kan si lo e tiah ka chim lengmang khattelei ahcun a kan ṭhihphaih rua tiah nan ka ti lai e ti tiang kha ka rak ti sinatein minung hi san a tlai lo taktak mi lawngte kan si. Sihmanhsehlaw Bawipa Jesuh nih ka sinah thla cam zungzal u. Thlacam ti cu rian va ṭuan a si lo. Bawipa Pathian he bia i ruah a si. Cu bia cu amah kan thangṭhatnak zong ai tel lai i kan duhmi halnak zong ai telmi kha thlacam cu a si ko. Na harnak, na lungretheihnak vialte kha vawleicung office sinah selaw pakua hlan ahcun office kan khar kan hong rih lo le an ti lai. Nazi panga nu si selaw office hour pin lei si le na phone ka tlai kho lo an kan ti lai. Zingka si le office kan ong rih lo le nan phone kan tlai kho lo an kan ti lai. Senthiling le bang cu voikhat kan herhmi chawn ah nazi pahnih lengmang si. Kan herhmi tampi chawnnak ding caah cun rawl hmanh kan ei man lai lo. Sinatein Bawipa kan Pathian nih cun ka sinah thla cam zungzal u law lungdong loin ka hal zungzal ko. Jesuh nih Free te le zalong te in a kan ti. Bawipa min thangṭhat ko seh. Kan ngakchia lio ah ka pu le inn ah leng hi kan i ka pu le inn ah ka nu le ka pa nih sa va hleh maw zei maw an kan fial ah hin keimah nih ka kal lai keimah nih ka kal lai tiah kan i cuh tawn. A ruang cu ka pu le inn kan kal ahcun fu te ma an kan pek maw silole banhla ma an kan pek maw asilole eimi pakhat khat an kan pek peng caah khan ka pu le inn kal ka cu ka huam lo kan ti bal lo. Zei ruangah kan hmuhmi um cu mu? Free tein an kan pek tawn. Ma cu kan leng leng ma u an ti le kan va len hna poah an kan pek peng tikah ka pu le inn kal cu kan duh peng ko. Asinatein voi kha voi hnih kan leng hna i an hmai hna chia ve an bia hna a hrang pah ve mi cu a leng hrim kan leng duh ti hna lo. Mah cu zeidah ka vun langhter duh ti si ahcun kan Pathian nih cun siang ngai te le ṭha ngai le nangmah le keimah dawtnak he ka sin ah ra peng u tiah Bawipa nih zalong tein caan a kan pe. Hallelujah. Khattelei ruah cu ka sin ah thla cam zungzal u ti cu ma ca hal zungzal cu zeidah hau e tiah va ruah ngai ding khi si. Asinain minung lei kan chanbaunak lei in na lung a fiang i na pem a sia cu mu Bawipa zeitluk in dah ṭha ti kha na rel thiam lai. Bawipa ṭhatnak rel i zuam hna usih. Hallelujah! Tuchun caan ah kan zapi te hrawmṭi ding Bible ca kai thimmi Mathai dal sarih cang 20 le cang li in ka rel lai. Cucaah hi ka bia a thei i a zulmi cu lung cungah a inn a sami mifimpa bantuk a si. Ruah a sur, ti a lian, thlitu nih fakpi in a hrang, a hranh. Sihmanhsehlaw lung cung i sakmi a si caah khan a pur lo. Ka pe rih lai. 26. Sihmanhsehlaw hi ka bia a thei i a zul lomi cu thetse cungah a inn a sami mihrutpa bantuk a si. Ruah a sur, ti a lian, thlitu nih fakpi in a hranh i a pur, a rawk cicek in a tlu, tiah a ti. A cathiang kan relmi Bawipa nih kan dihlak ca ṭha bik thluachuahnak kan pek piak ko seh. Kannih cu lung cungah sakmi inn kan si ti kha ka tlangtar siseh. Kannih cu lung cungah sakmi inn kan si. Tuchun caan ah hi Pathian bia ka chim tikah hin lung cung a sakmi inn nan si lo ka tinak ka si lo. Kannih cu lung cung a sakmi inn kan si caah khan fek tein um usih ti kha thazaang pek ka duhmi a si. Zeiruang ti si ahcun ruah a sur i ti a lian i thlitu fakpi in a hrang a ti. Cucaah cun ruah a sur, tilian, thlitu fakpi hran caan kan phan te lai. Cu kan phan tikah cun a tlu i a pur i a rawk cikcekmi kan si nakhnga lo lung cung a sakmi inn kan si caah fek tein um usih ti kha ka thazaang pek duhmi a si. A tawinak in Korin kuakhannak dal hra cang hlei ni ahcun ka dir kho ko tiah aa ruatmi cu a tluk sual nakhnga lo i ralring seh a ti. I ralring peng kan hau ti a fiang. Zei ruang dah ruah a sur lai, thlichia a hrang lai, cu tikah na dir khawh lo sual si ahcun na tlu ahcun a poi taktakmi a si lai. Minung kan nunnak ah thil kan tuah cio, kan i tin cio, tinmi ṭha ngei bu in thil ṭha kan tuah. Lunghmui taktak in kan tuah i kan thazaang siseh, kan caan siseh, kan chawva siseh, cuka cu kan pek kan pek ṭung i kan sungh ṭung ahcun a poi taktak mi si. Ka chim lengmang tawn bantuk khan Lo kan i thim sual a si si ahcun lo kan vahmi khi mu kan i thim sual si ahcun kan vahnak an i hlawh zeizat dah kan kan dih thlaici tuhnak an i hlawh zeizat dah kan dih a thlawhnak an i hlawh zeizat dah kan dih sihmanhsehlaw lo ṭhalo a rak si caah khan kum khat chung cu kan pam ko. Nupi ṭhalo kan i thim sual ahcun kan ṭhen tia le ṭhen awk le ṭha lo zeiti hmanh tuah awk ṭha lo lungrethei in chan chung um a si ko. Cu ve bantukin zumhnak kan i thim sual a si si ahcun zungzal in zungzal in a zungzal a tuar dingmi kan si caah kan tluk sual nak hnga lo kan i ralring a herh e ti kha tuchun ah chim ka duh. Minung cu a tlu khomi menmen kan si, a rawk khomi menmen lawngte kan si. Kanmah te nih cun ka rawk lai tiah kan i ruat lo. Kanmah te nih cu mu ka rawk lai ti hi kan ruat lo. Aho paoh hi kanmah te cun a fim cem le a ṭha cem le ai dawh cem i ai ruatmi lawngte kan si. Sihmanhsehlaw ruah a sur i thlichia a hran tikah cun a purmi tampi an um caah i ralring u timi bia hi a ummi a si. Nangmah le keimah kan tluk sual nak hnga lo i ralring u sih. Kan tluk sual nak hnga lo number one a herh cemmi cu zeidah ka si, khuazei ah dah ka um, zei aw dah ka theih timi hi, zei bia dah ka ngai timi a biapi taktakmi a si. Bible ca chungah a tlu hmasami ka ti ta ko lai. A tluknak voi hnihnak kan ti lai maw? Minung ahcun a tlu hmasami hna kong, Adam le Evi kong ka vun chim ta lai. Genesis dal thum ah cang riat le cang 13 ka rel si ahcun cang riatnak ahcun cu ni zanlei sang ah Bawipa Pathian cu dum chung i aa chok kha an theih i thing lakah khan an i thup. Sihmanhsehlaw Bawipa Pathian nih cun mipa cu a vun auh i khuazei ah dah na um tiah a ti. Genesis chungah Adam le Evi Bawipa nih dum chung a nuam tein um ding a ser hna i Adam ka tlu te lai, ka lo te lai, ka rawk te lai, dum chung in ṭhawl ka si te lai ti ai ruat hrim lo. Bawipa nih bia a pekmi cu dum a laifang ah thingkung te kha a thei nan ei lai lo mu, Bawipa nih a ti ko. Sihmanhsehlaw Bawipa nih Adam amah lawngte um a ṭha lo ti ca nu a serpiak, Evi a serpiak. Evi he cun an tlawng leng. Sihmanhsehlaw a tawinak ka chim si ahcun rul nih Evi cu a vun hlen ve tikah Evi nih cun thingthei cu a lawh i thingthei cu a ei. A ei lawng kha si loin Adam a pek ve. Ha Adam khua a ruat ta lo. A ei ve ko. Mah ka kha Adam nih thei selaw keimah hi zeidah ka si aho in a sermi dah ka si cun Bawipa nih bia a ruahmi kha aho dah a si minu ma si maw keimah maw ka si asicun minu hi bia chimtu aho dah si minu bia minu hi aho bia dah a ngai le keimah a ka chim than timi kha ruatnak caan ngei ta selaw Adam kha thingthei a ei men lai lo. Cu lawng si loin a pawng ah khan va kal u selaw Adam Bawipa nih bia a ruahmi kha nu si ṭung lo. Bawipa nih bia a ruahmi kha nangmah pei na si cu. Cun nu nih bia a ratpimi hi Bawipa Pathian nih nu hi bia a ruahmi si ṭung lo. Rul nih pei nu hi bia a ruahmi si cu. Mah hi na zumh ko lai. Adam hei ti u si law hei ti tu kha um hna selaw Adam kha a tlu lai lo. Adam nih thingthei ei lai lo. Sihmanhsehlaw Adam nih thingthei a ei. An i thup khuazei dah na um Bawipa nih a hal. An i thup a tawinak kan chim si ahcun an duh zong duh lo zong ah ṭhawl an si. An duh zong duh lo zong ah ṭhawl an si ko. Hi nih zumtu mi hna. Kan sining ṭha te kan i check lo i dai pathlang in kan um i keimah hi zeidah ka si tiin na kan thei lo i ka umnak hi khawika dah si ti thei lo in bia paohpaoh kan zuan hnawh ahcun lo a fawi te dawkaw i ralring u sih. Hallelujah. Bible ca nih i ralring u tiah a kan ti. Kan umnak, kan dirnak khawika dah a si lai kan theih a herh. Adam nih Bawipa bia dah ka ngai lai, Evi bia dah ka ngai lai ti zong kha ruahnak caan ngei selaw Adam kha a rak chimtu um hna selaw Adam kha a tlu hnga lo. Nihin ni caan ah kan nih tu cu chimnak caan kan ngei. Hallelujah. Kan tluknak hnga lo chimnak caan kan ngei. Bible ka relmi chungah khan kal ning law Jesuh nih ka bia kha a theih i a zulmi cu lung cungah sakmi inn an si. Bible ca hi khattelei ah kan ruat thiam lo si si ahcun zei cu dah inn cu sak si e ma cu i pum hi sak inn sak cu singa zeidah singa ti khin nan ruat kho men. Lamkaltu chungah lamkaltu dal li chungah inn satu hna nih zei ah an rel lomi lung kha lung santlai bik ah cang a ti. Cucu Jesuh kha a si ti. Hallelujah. Lung timi le innsak timi hi a taktak te cun na zumhnak na dirnak kha a si. Na zumhnak na dirnak kha a si. Na zumhnak na dirnak kha Bawipa sinin a rami cungah ma na dir maw asilole hika lei chim chawmmi in maw na dir? Sinatein ka tlangtar bantuk kannih cu lung cung ah sakmi inn kan si, lung cung ah a dirmi kan si tiah ka ti. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Hallelujah! Cucu kanmah thawng in si loin Bawipa kan Pathian a kan do, a kan dawtnak thawng a si. Bible ca kan relmi ah khan ka bia a thei i a zulmi cu lung cung i sakmi inn a sami mifim pa bantuk a si. Ruah a sur, ti a lian, thlitu fakpi in a hrang tikah zeiti hmanh a um lo. A ruang cu lung cung a sak a si ca a si. Sihmanhsehlaw ka bia a thei i a zul lomi cu thetse cungah sami inn a sami mi hrutpa bantuk a si. Ruah a sur, ti a lian, thlitu fakpi in a hrang tikah a pur, a rawk cikce in a tlu. Pathian bia in kan sak si ahcun lung cung a sakmi inn kan si lai i a vaivuanmi bia in sakmi inn kan si si ahcun these cungah sakmi inn kan si lai. Kan sakmi inn hi ruah a sur, ruah in siseh, ti in siseh, thlitu in siseh, hneksak an si te lai. A tlumi kan sinak hnga lo kan i ralring a herh. Hallelujah. Bible ca chungah a dang vun lut riu selaw. Bawipa kan Pathian nih a kan duhpimi cu a pur i a tlu i a rawkmi si loin fek tein a dirmi si ding in a kan duhpi. Thlichia a hran tikah, ruah a sur tikah fek tein a ummi si hna seh ti Bawipa nih a kan duhpi. Adam zong Evi nih a tukforh hlan, Evi nih bia a ruah hlan ahcun Bawipa he an i kawm le nuam tein an um tawn ko. Sihmanhsehlaw Adam caah ruah a sur i thlichia a hrang mi cu zeidah si ti cu Evi aw kha si ko. A theithiam lo caah an an duh na lo bu tein dum in ṭhawl an si ko. Na tlaih lo si ahcun kan ralpa Satan aw kha lamhlapi in a ra lai lo, na pawng tein a ra lai. Sinatein ralring tein na um ci a si ahcun na tei khawh lai. Ralring loin na um i keimah hi ahodah ka si? Aho bia dah ka ngai? Keimah hi Bawipa nih bia ruahmi ka si. Khattelei in Evi aw a ra tikah Evi te aho bia dah a ngai ti kha, aho bia in dah a ra timi kha a tuaktan lo caah Adam a tlu ve bantukin nangmah le keimah zong kha keimah hi aho dah ka si ti kan theih a hau i cu lawng si lo nifatin aho bia dah ka ngai timi kha khawika dah ka um aho bia dah ka ngai timi kha a biapi taktakmi a si. Bawipa kan Pathian nih cun ruah sur zongah ti a lian zongah thlitu fakpi a hran zongah a pur lomi fek tein a dirmi amah bia a ngai i a zulmi siter a kan duh. Hallelujah! Korin kua khanak dal dal hra cang thum cang le cang li kan rel si ahcun an dihlak in thlarau changreu kha an ei i an dihlak in thlarau ti kha an ding. An sin in a kal lengmangmi thlarau lungpi chung khan ti kha an ding i cu lungpi cu Khrih kha a si. Hallelujah! Lungpi kan ti lengmangmi hi Jesuh Khrih kha a si. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Kannih cu Jesuh Khrih a zultu kan si. Hallelujah! Kan zumhnak hi Jesuh cungah ai hngatmi kan si. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Hallelujah! Hallelujah! Kan zumhnak hi zeidang ah foundation a chiami kan si lo. Kannih cu kan zumhnak hi Jesuh cungah foundation a chiami kan si. Kan hnulei phung ka chim lio ah ka timi cu kan zulh dingmi cu Jesuh si awk a si tiah ka ti i pastor hi kan zul hlah u zei ruangah nan lungkhan in kan in len ti hna lo nan lungkhan i bia kan in chawn hna lo ahcun nan tlu lai kanmah kan zul hlah u Jesuh hi zul u tiah ka ti hna ka rak in chim bal cang hna keimah zong Jesuh ka zul ve lai Jesuh cu pakhat te a si caah khan Jesuh kan zul cio cu kan i hmunkhat te kan kal ti lai tinak si cu. Hallelujah! Hallelujah! Zei ruang te cu amah cu pakhat te si caah khan amah khan na zul cio cun amah cu a lam a kong cu pakhat a lam cu pakhat te lawng si cu. Cucaah cu kan kal ti lai kan kal ti khawh peng lai tinak si cu. Efesa dal nih cang 20 ahcun cucaah nannih Jentail mi hna ramdang mi le khual nan si ti lo Pathian mi hna he cun laikhat nan si cang i Pathian innchung khar chungmi nan si cang. Nannih zong lamkaltu le profet hna nih a hram an rak bunmi cung i sakmi inn nan si ve cang i a killung cu Jesuh Khrih kha a si. Hallelujah! Kannih hi Jesuh cungah sakmi inn kan si ti hi zeitik hmanh ah kan philh lo dingah kan lung chungah i chiah peng ding caah chin ka duh. Nangmah le nangmah te kha ralṭha in um. Nangmah le nangmah kha i hngat na dirnak kha hngalfiang. Na hngalfiang lo cun na lamnak kha na hngalfiang lo cun kha deu kha si ka kha deu kha si ka kha deu kha si ka an ti tikah ai a si tak hnga maw ma cu a a si hnga maw tiah vaivuan in na um khawh. Sihmanhsehlaw na lammi kan a fekmi na thei ko ahcun mi nih zeiti na lammi ka lung si lo kha zei an si lo kha tiah an in ti sual tikah khan na vaivuan kho na hngalh lo si ahcun pakhat pa nih an an khua ah khan mi ka hlen hna lai tiah a ti le lung kha a va tongh an ti cu lung a va tong le a va tong le ai ma lung cu an nem e tiah a ti an ti cu a hawi le pawl vialte nih a kan hlengtu pa hleng ve law law si an ti le an va tong cio le an va tong cio le ai a nem taktak ti an ti pakhat nih an va tong cio le ai a nem taktak ti a an ti le pali a hawi le pali panga nih an va tong i a nem a nem taktak ti an vun ti cio tikah cun A hlengtu pa nih ai ma lung cu a nem taktak ko rue a va ti ṭhan le ma lung cu a nem taktak rue ti le amah nih a hnu ah a donghnak a va tongh ṭhan ti si. A ruang cu amah le amah ai fiang lo caah khan. Hi ni caan kan nih cu lamkaltu hna le profet hna nih a hram an bunhmi cung i sakmi inn kan si i a killung cu Jesuh a si. Hallelujah! Cu na dirhmun cu zeitik hmanh ah na philh lo dingah Evi aw bantuk aw dang lemtu le hlentu aw na thei zongah soiseltu aw na thei zongah nehsawhtu aw na thei zongah keimah cu lamkaltu hna le profet hna nih a hram an rak bunmi cungah sakmi inn ka si timi kha Kawl in kan chim sia cun seichiah le chiah bak in hnangam em em le lunghmui em em in na um awk si. Cucu forh kan duh hna. Rengkun ah Bible siang kan ka kai kan kai lio ah vun chim ta ve ning law. Kan hawi le vialte campuai kan dih cang, kan hawi le vialte an tlung dih. Atu i kain cho ṭuanmi siap Reverend Pa Mang nih Pa Bawi um rih ko nangmah cu uh, keimah he kan tlung te lai le ka motor in free kan phorh te lai le um rih ko a ka ti e ka ti le ka rak um. Zan ah ka it le keimah lawngte minung 30 40 kan ihnak innpi ah cu keimah lawngte ka it cang cu aw. Hohmanh um ti lo. Ka it le hitin ka it le thok thok thek thok thek thok thek thok ti a rami thawng cu ka theih. Kai hngilh maw hngilh lo maw ti kha kai kai fiang lo. Kai hngilh bantuk hngilh lo bantuk phun. Asinain a rat thawng cu ka thei dih kai fiang ko. Thek thok thek thok a ra le ka chin thawng cung leipi ban khin hi te bak hin a rak ka nam ko. A rak ka nam le ka timi cu ziah na ngamh ngai e ka ti ve ko. Na ngamh ngai e Jesuh min i tipil a ingmi ka si Jesuh fa ka si na ral ṭha ngai ṭung. Ziah na ngamh ngai ṭung ka ti ko ka challenge ve ko. Keimah ah ralṭhatnak ka ngei ve zei ruangah Jesuh a fa ka si kha fiang te kai thei caah. Hallelujah! Ziah na ngamh ngai e ka ih bu cu ziah na ngamh ngai e na ralṭha ngai e ka ti le zai a ti le ka thlalang bak kha ching ka thlalang bak ca ṭhi ko. Ka damei ka lak le ka zo le khobok a hringpi hi ti pi ka thlalang hram ah cu ka hmuh ko. Ka lak le ka thah hnga maw ka ti ve zeitin ka tuah hnga aw ka ti le ah tha taktak cu ṭha lai lo ka ti le thlalang ong te ka hun le a leng ah ka hlawt. Ma zan hnu ah cun zar hnih leng ka cam na te voi khat hmanh a ra ti lo. A ruang cu keimah ah ralṭhatnak ka ngei i cu ralṭhatnak ka ngeimi cu keimah ṭhawnnak ruang si lo Jesuh thawng in si. Hallelujah! Cucaah cun nitin kan nunnak ah ralṭha in kan um awk a si. Zei ruangah kannih cu lamkaltu hna le profet hna nih sakmi cung i bunmi a hram bunmi cung i sakmi inn kan si ve. Lamkaltu hna nih zeitindah an cawnpiak hna? Lamkaltu hna nih zeitindah an cawnpiak hna? Lamkaltu cawnpiaknak kha pakhat hnu pakhat hnu nan rel a si si ahcun nihin kan tuahmi vialte kha lamkaltu hna cawnpiaknak a si. Bible ca pakhat hnu pakhat ka rel ahcun a sau tuk lai caah. Kan i thawknak zong hi Pentecost ni Peter nih a hunmi ni in ai thawkmi Khrihfabu kan si. Cucu a killung cu Jesuh Khrih kha a si. Cuka in thawkmi kan si. Cuka i thawkmi kan si. Cu nakin a dang a hram a dang a um lo ti khan na theih a hau i a hram a dang a ṭhami ai dawhmi ca tampi a um lai na tein a hram dangdang zong a um lai na tein nan dirnak le ka dirnak ding caah cun lamkaltu hna le profet hna nih a hram an bunhmi a kil lung Jesuh a simi ah khan kan dir awk a si ti kha kan philh nak hnga lo. Cu cungah a dir cangmi kan si le ai a dang ah hram a dang ah a serthiam ding kan si ti lo ti kha kan theih peng a hau. Adam Bawipa nih a dawt tukmi ka si. Bawipa nih bia a ruah mi bia a ruahmi cu keimah ka si, bia a chimmi cu keimah ka si. A thei man ti lo, a darling nih ei ve ko, ei ve ko. A darling Evi nih cun rul nih a chimmi kha Bawipa sinin a rami bia a si maw ti a ruat ti lo. Rul nih ai mata cun na ko si lai, mata cun na ko si lai, mata cun na ko si lai, nan fim lai a ti, a ti tikah cun minung ṭheuṭheu cu fim cu va duh ve kaw ai ei sual. Kan hnulei ka chim kha. Evi zong hi ṭhahnem a ngai tuknak ah pam chin a tong. A fimmi, a ṭhami si cu a duh tuk ve cu aw. Asinatein na fim lai, na ṭha lai a ti natein cucu hlennak a si caah a caah lungretheihnak phortu tu ai cang ko. Rocotu sinak in ṭhawlnak tu ah ai cang ko. Nitin kan nunnak ah kan theimi bia hi khawika in dah a rami a si kan thei lo i kan zuan sawhsawh ding a si lo. Lamkaltu hna le profet hna, profet hna cu zei bantuk kha dah an si? Jesuh Khrih kong a rak chimmi an si. Isaiah nih cun Isaiah 52 a hme paruk ahcun ka mi hna nih ka min an thei te lai e ti. Hallelujah. Isaiah 53 35 a hme pathum in panga tiang kan rel ahcun Bawipa na Pathian cu nangmah chan awkah a ra lai e. Isaiah 59 a hme pakul ahcun Bawipa nih ai thawh i nan sualnak ai mertakmi vialte nan dihlak ven awkah le kham awkah Jerusalem ah ka ra lai. Cucu profet hna nih cawnpiakmi a si. Ezekiel chungah cu Ezekiel 34 hleikhat ahcun Bawipa Pathian bia a si kei keimah hrimhrim nih ka tuu kha ka zohkhenh cang hna lai i ka kawl cang hna lai. Profet hna nih cun Bawipa Pathian kha a um lai i mata cu mata cu vancung i mata cu mata cu si lai ti an chim lo. Amah kha a ra lai. Cucu profet mi hna cawnpiaknak a si. Lamkaltu hna nih zeitin an cawnpiak? Lamkaltu hna nih cun cu a rami cu Jesuh Khrih hi a si. Amah min in sual ngaihchihnak le sual ngaihthiamnak cu Jerusalem in ai thawk lai. Johan chungah kan hmuh. Cu ni cu Jerusalem i Peter nih Jerusalem khua lamkaltu a ngan pahnih a me 38 i a cawnpiak hna i cu ni ah khan Bawipa Jesuh min in minung 3000 nih tipilnak an ing. Lamkaltu a ngan pariat a me hlei nih nan zoh si ahcun Jesuh Khrih min i tipil an innak a um. Lamkaltu a ngan pariat a me 16 a um. Lamkaltu a ngan pariat a me 38 a um. Lamkaltu a ngan pahra a me 48 a um. Lamkaltu a ngan 16 a me 33 a um. Lamkaltu a ngan 18 a me pariat ah a um. Lamkaltu a ngan 19 a me panga ahcun Paul nih nan zum hnu i thlarau nan co cang maw tiah a hal hna. Thlarau um le um lo hmanh kan thei ṭung lo. Zei tipilnak nan in Johan tipilnak. Paul nih Jesuh nih kan Johan nih kan hui a rami cu nan zumh awk a si tiah a timi kha Jesuh hi a si tiah a ti hna tikah an dihlak in Bawipa Jesuh min tipilnak an ing. Hallelujah! Cucu lamkaltu hna nih a hram an bunhmi lung a kil lung Jesuh cungah sakmi inn a si. Cucu nihin ah nangmah le keimah kan si. Kan tluk sualnak hnga lo i ralring hna usih. Hallelujah! Kan tluk tinak hnga lo i ralring hna usih. Pathian dawtmi Khrihfabu hna, ni ni caan khawika zei bantuk minung dah kan si, khawika dah kan um, zei aw dah kan theih tawn. Cu kan theihmi nih kan nunnak a hrawhtu a si nakhnga lo i ralring te um usih. Zei ruangah ruah a sur lai, thli a hrang lai, ti a lian lai. Cuka chung ca fek te kan um khawh nakhnga ding caah cun keimah kha ahodah ka si ti kan i theih a hau i khawika dah ka dir ti kan i theih a hau i ka tuahmi hi a hmaanmi maw a hmaan lomi maw a si ti kha fiangte kan theih a hau. A donghnak lei ah chim ka duhmi cu Kolos dal hnih caang riatnak. Khrih chungin si loin Van le vawlei uktu thlarau hna sin in le minung nih pakhat le pakhat an i cawnpiak chin lengmang mi chung in a chuakmi minung fimnak santlainak zeihmanh a ngei lomi fimnak hlennak menmen a simi chung a simi cu hmang in ahohmanh nih sal ah in ser hna hlah seh. Hi bia hi a tling taktak e. Van le vawlei uktu thlarau hna sinin le minung nih pakhat le pakhat an i cawnpiak chin lengmang mi ni ni ah an i cawnpiak chin lengmang mi ti cu mu chung in a chuakmi minung fimnak santlainak zeihmanh a ngei lomi fimnak hlennak menmen a simi cu hmang in hlennak menmen a simi hmang in ahohmanh nih sal ah in ser ti hna hlah seh i ralring hna usih kan theihmi bia minung kan si caah vawlei ah a tlawng kan tlawng kan leng hawi le kawm he kan tlawng kan leng sinak ai dangmi he kan tlawng kan len tikah kan theimi bia kan va hmuhmi hna thil cu vialte cu nifatin kan tuaktan dingmi ah Pathian bia in a si maw ti hi kan ruah zungzal a hau. Keimah hi Pathian mi ka si, Pathian fa ka si. Mah belte cu a tlu khomi ka si. Asinain ka dirnak hi khoika dah si, Bible ca ning te a si maw timi hi kan ruat peng a hau. Bawipa Pathian nih cu Adam cu ei hlah a ti ko na tein minu nih cu ei ko ei ko ti ko. Bawipa nih Adam cu ei hlah a ti ko na tein minu nih ei ko ei ko ei ko ti tikah Adam ai thim sual. Bawipa keimah nih kai thim sual a ti, a ti duh ve lo. Bawipa nu na ka serpiak nih mi nih ei a ka ti cate a ti. Cu lawng si lo nu nih cun rul nih cu pei ei a ka ti ve cu a ti. An i phi sin len zong ah an luat maw? Luat lo. An i phi sin len zong ah an pahnih te ṭhawl an si ko. Hi ni caan vawlei caan tawite kan nung lai. Cu caan tawite kan nun chung ahcun zumnak ding ca inn kan sa cio. Cu inn kan sami cu ni donghnak ni ah ti a lian, ruah a sur, thli a hrang tikah a tlu, a tlu i a rawk cikcekmi a si sual ahcun vawlei ah hin nun man ngei lo kan si hnga. Vawlei ah nun man a ngeimi kan si khawh nakhnga ding caah cun Pathian bia tein nihin kan kal ning te bantukin fek tein a dir pengmi kan si. Kan theimi bia luala le kan kan hmuhmi luala nih hin duhnak po lei a chawimi kan si sual nakhnga lo. Pathian bia cungah lungpi cung Jesuh Khrih cungah sakmi inn kan si bantukin fek tein dir i zuam zungzal hna u sih. Vawlei a si caah tukforhnak, sersannak, soiselnak, thangchiatnak a phunphun na tong ko lai, kan tong ko lai. Thangṭhat hlawh kha kawl tuk hlah mu, na, na hmu, na hmu hlei lai lo. Thlitu dawi menmen a si. Zeitik hmanh na thang a ṭha bal lai lo. Kan thang a ṭha bal lai lo. Jesuh kan zum ruangah. Thangṭhat kawl na duh ruangah nangmah thangṭhat na thangṭhat na kawl i thangṭhat hmuh na duh ruangah na dirnak nai ṭhial sual si si ahcun nang cu theseh cungah sakmi inn ka si ti kha va phil hlah. These inn these cungah sakmi inn si loin Jesuh cungah sakmi inn si, si zungzal hna usih ti kha tuchun ah forhfial kan duhmi hna si selaw Bawipa nih kan dihlak ca ṭha bik thluachuah a kan pek piak ko seh. Amen.